Jo, Oli, hei sëtze mer elo. Virun 3 Deeg, mengen ech, war et net esou relax. Dat heescht, do ware mer owes nom Match zwar méi relax, mee total opgedréint. An dofir hu mer geduecht, maache mer léiwer haut den Owend den Interview, da si mer e bësse méi roueg. Wat sinn esou déi Impressiounen, déi s de elo nach eis esou e bësse kënns matginn vun deem, dat ass jo e richtege Krimi gewiescht, de leschte Match vun deenen 3 géint Fiels? Jo, mega Krimi, also dass, ech hunn nach net esou richteg realiséiert am Fong, dass mer dee Match gewonnen hunn, well et esou en Hin an Hier war déi ganzen Zäit a mir am Fong schonn puer mol wéi de Verléierer ausgesinn hunn. Mir waren an der Halbzeit 10 Punkten hannen, jiddereen huet e bëssen de Kapp hänke gelooss. Dann hu mer e klenge Run gemaach an da si mer zeréckkomm, dann hat ech d'Gefill, wéi wann d'Ekipp erëm dru gegleeft huet, also all Spiller huet wahrscheinlech geduecht, ok, do ass nach eppes dran, an hu mer och besser getraff, besser Defense gespillt. An natierlech si mer och bëssen glécklech, hate mer bësse Gléck zum Schluss, genau wéi si och an deem Match. Si hunn och e puer wëll Schëss getraff. Also ech hu selte sou e wëlle Match erlieft an ech si wierklech frou, dass mer um Enn als Gewënner vum Terrain gaange sinn. Well mer hate jo och schonn am éischte Match hei zu Walfer och schonn eng Overtime, hu mer geduecht, oh Mamm, dat ass e Krimi. An du wousst mer nach net, dass eng Woch derno de Krimi nach vill méi grouss giff ginn. Bon, elo ass et natierlech esou, dat muss een iergendwéi elo ausblenden, wëll elo den nächste Samschdeg, also dat ass elo e puer Deeg just nach, dann ass schonn den nächste Match géint Steesel. Jo genau, mir mussen dat elo ausblenden. Natierlech gouf nom Match gefeiert, dat soll och esou sinn, mee elo fokusséiere mer eis op Steesel. Mir si elo an der Halleffinall an jiddereen ass elo, mengen ech, nach méi hongreg doduerch, datt mer weiderkomm sinn. An bon, ech mengen, dat et eis och gewisen huet, dee Match, deen am Fong verluer war a verschiddene Momenter, datt mer dann awer zeréckkomm sinn, huet all Spiller gewisen, dass mer wierklech kämpfe kënnen, och gutt Defense spille kënnen an och Zesummespill kënnen an der Attack. An ech mengen, dat huele mer elo mat, deen Elan, fir géint Steesel ze spillen. Mir wëssen, et gëtt net einfach. Steesel ass de Favorit iwwert déi ganz Saison fir den Titel. An, bon, mir hunn zwar eemol gewonn géint si dëst Joer an ech mengen, dass mer dat och an dëser Serie maache kënnen. Wéi ass et eigentlech, ech mengen Dir hutt um Terrain wierklech eng super Leeschtung do bruecht gehat, wéi s de gesot hues, Dir hutt wierklech vollen Asaz bruecht. Mee wéi ass et, mir haten do eng Hal, do ware 500 Leit hei, wéi wéi ass dat, wann een esou eng Stëmmung bei sech an der Hal huet? Mir hunn esou eng grouss Hal hei zu Walfer a wa mer, ech weess net, 200 Leit hunn, da mengt een, oh déi ass net esou ganz voll. Hu mer déi selwecht Leit zu Hiefenech zum Beispill, da seet een, déi Hal ass proppevoll. Mee wéi ass et, wann een wierklech d'Hal esou voll huet? Jo, dat ass natierlech mega, zumools eis Fans, also eise Fanblock, déi Leit vu déi vum Fussball komm sinn, dat gëtt nach en extra Push an ech soen nach eng Kéier grousse Merci virun allem un d'Fussballfans, och un d'Musek an och un all déi aner Leit déi komm sinn. Och e Merci un d'Fielser Zuschauer, well ouni déi wären net esou vill Leit do an et war eng mega Stëmmung op béide Säiten an Dat ass, dat gehéiert zum Sport dozou an dat motivéiert d'Spiller, den Trainer, jidder, all Concernéierten an ech hoffen elo an der Halleffinall kommen genau esou vill Leit Walfer kucken, dat wier mega. Also ech ka mer dat och virstellen, wëll engersäits vu Walfer mengen ech kruten d'Leit och elo Goût an anersäits ass et e Lokalderby, ne, den Derby par excellence an ech denken, datt do Leit wäerte kommen. Jo sécher, also Derby, dat hat ech jo vergiess ze soen, do wäert d'Hal sécher voll sinn, zu Steesel genau esou wéi zu Walfer an et gëtt sécher eng interessant Serie. Jo, an hoffe mer dorobber an elo loosse mer dech op den Training goen, fir datt der optimal preparéiert sidd. Merci Oli.